Tervist! On aeg rääkida ühest asjast, mis on hästi subjektiivne ja see on kunst. Jah, siukene kunsti kriitika või selline, just kui. Enne kui ma alustan, ma hästi oluline on öelda mõned asjad ära. Esiteks, mul ei ole antud kunstniku vastu mitte midagi. Teiseks, mul ei ole feministide vastu mitte midagi. Mina leian, ma olen öelnud seda enne ka, ma kordan. Ma olen võrdõiguslane, ma leian, et inimestel nende soost... mis iganes sättumustes hoolimata on, inimestel peaksid olema sotsiaalsed võrdsed õigused, eks ole. Nii, nüüd olles seda öelnud, jõuame asja kallale. ERR-is reklaamis, uudistes rääkis ühesõnaga, sellisest näitusest nagu Anna-Stiina Treumundi siis isikunäitus Tartu kunstimuuseumis, pealkirjaga Emmi märg unenägu ja tegu oli siis või on siis sellise feministliku kunstinäitusega ja kui ma seda nägin, siis ma vaatasin, et noh, et ERR on näidanud sellise provokatiivseid mingit asju seal nagu rohkem, mis on nagu nii-öelda provokatiivsemaid eksponaate. Ja siis ma mõtlesin, et noh, läheks vaataks. Läksin koos abikaasaga, maksime kokku pileti raha kahe peale kokku 5 eurot. 2 inimest, 5 eurot. Ja me veetsime Tartu kunstimuuseumis 15 minutit. Mitte sellepärast, et me ei kannatanud, mis seal on, vaid sellepärast, et seal oli 15 minutit asju vaadata kõige rohkem. Siin kohal ma teen nüüd antireklaami ja ma ütlen seda, et nii kaua kuni see näitus maksab raha, ei soovitama sinna minna, sest et see on minu arust hästi halb näitus. Aga räägime näitusest endas ka siis. Põhimõtteliselt, nagu ma ütlesin, see on feministlik asi. Unustage ära nüüd igasugune feminismi ründamine selle koha pealt. Noh, feministid ongi mingid afid ja nii edasi. Rahunega maha, see asja ei ole nii lihtne. Feminism on palju sügavam kui mingisugune kunsti näituseks ole, mis välja tuleb. Aga räägime nagu selle kunsti, siis nende, nagu sellest probleemist, mida mina seal tundsin. On see, et... Näiteks, kui te lähete Tartu kunstimuuseumi kodulehele, siis on selgituseks nagu kirjutatud sellist asja, et see isikunäitus, et näituse keskmes on naise keha, selle loomulik funktsioneerimine ja piirid, mida meeste keskne ühiskond sellele seab. Mina praegusel hetkel leian, et kui meil on ikkagi mingisugune, noh, kui meil on meie ühiskonnas naised ja mehed väga võrdsed ei ole, siis öelda seda, et meie ühiskond on praegusel hetkel meeste keskne, on tegelikult ikkagi mõnes mõttes üsna meelevaldne. Aga loomulikult võib sellele rääkida nii poolt kui ka vastu. Aga võtame nüüd sellise asja, et kunstnik ütleb fuck off meeste kesksele maailmapildile, mis näeb naise vaid seksobjekti või emana ning seab silmakirjalike piire naiste enese teadvusele ja käitumisele avalikus ruumis. Siin, kui ma nüüd käisin seda näitust vaatamas, siis minu jaoks tekis selline, ma nimetan seda feemeni probleemiks. Feemen on siis selline... Ma ei tea, kuidas öelda, mingisugune feminism, noh, üldsegune organisatsioon või noh, ühesõnaga Venemal näitavad tisse tihti peale. Või näite siid, vahet ei ole lõppkokkuvõttes. Mis on hästi counterintuitive, inglise keeles on nagu selline tore termin olemas, et see on hästi rumal. Et räägitakse seda, et meil on kõrini sellest, et naine on ainult seksobjekt. Ja siis protesti eesmärgil tõmmatakse tissid paljaks. Ehk siis näidatakse ennast kui seksobjekti. No põhimõtteliselt, kui meil on grupp inimesi, kes ütleb seda, et reklaamides naise keha kasutamine on vale, eks ole? Sest et meeste keha kasutamine on okei, kui te ütlete, et meeste keha ei kasutata reklaamis. siis... Et noh, et naine on kui seksobjekt, et naise kehaga püütakse pilku siis tekstile, reklaamtekstile. Ja siis on feemeni tšikid, kes nagu tõmbavad tissid paljaks ja neil on mingi slogan kirjutatud rinna peale, mis on täpselt sama asi.
aga see on feministlik, tuleb välja. Et see on nagu üks näide sellest, mis moodi feministlik või tähendab, feminism võib nagu minna täiesti vales suunas ka. Ja mis puudutab nüüd seda näitust, siis seal on nagu sama probleem, et seal on see, et räägime naise kehast, et kõrini sellest, et naine on kui seksobjekt ja seal näitusel on kaks pornograafilist pilti. Nüüd siin koha peal tekib probleem. Kui meil on heteromees ja kui heteromees näeb alasti naist, siis tihti peale on ikkagi sellel on mingi, noh, sellel on teatud seksuaalne väärtus selles mõttes. Et mehed on teistsugused erutujad kui naised reeglina, siis rohkem piisab visuaalsest inputist nii-öelda. Naistel on psühholoogiline input nagu vähe olulisem kui meestele, mis tähendab tegelikult seda, et mehed on tegelikult ülinõrgad, mis puudutab selles mõttes, mis puudutab nagu seksuaalsust, siis noh, mis ma oskan öelda, mehed on selles suhtes ka oluliselt nõrgemad. Kui sa tahad ikka mehele naha alla saada, siis see on tohutult lihtne tegelikult. Ja siis, et võimustada kehavedelike ja see nagu naiste kehavedelike siis. Kõige esimene asi, mis teid tervitab, on selline skulptuur kuju tütarlapsest, kes seisab püsti, hoiab oma kleit üleval ja põhimõtteliselt kuseb. Ja see on selle näituse absoluutne kõrgpunkt. See on väga lahe skulptuur, mulle see väga meeldib. Noh, ta on ilus. No selles mõttes ta on nagu ma olen see inimene, kellele meeldib esteetika, aga minu eelhäälestus oli, et ma lähen ja mida ma näen on kontseptuaalne kunst, et ma ei lähe esteetikat otsima. Nii. Nagu ma ütlesin, see on kõrgpunkt. Sealt edasi läheb kõik kolinal mäest alla. Ja kõik need inimesed, kes on tohutult solvunud, ütlevad, et see kuju on rõved, mingi kusev naine, siis kollektiivselt lubage ennast persauku saata. Sellepärast, et see ei ole rõve. Ma kohe seletan, miks. Ja see ei ole seotud sellega, et minu arvates kuseval naisel ei ole viga midagi. Probleem on selles, või noh, see reaalne maailm on ikka selline, et see on kuju. Ja see vesi, mis seda jookseb, see ei ole päriselt kusi. See on kuju, kus see on purskaev. See ei ole päris. Reaalne maailm, halloo, see ei ole rõve. No. Järgmine ruum pärast seda kusevat naist on siis lae alla on pandud sellised teatud fraasid, ütlused, mida öeldakse. Noh, ilmselt siis on mõeldud, et seda öeldakse meestele. No alati see nii ei ole, aga okei. Mis on seotud kuidagi naistega, nagu solvangud, nagu näiteks motherfucker, ehk siis viitab sellele, et need solvangu osa on nagu naine. Kuigi minu arust motherfucker ei ole solvanguna üldse suunatud selle peale, et noh, näed, naine on mingisugune. See viitab, et keegi on nii haige inimene, et ta on motherfucker. Noh, et ma ei tea, kas kunstnik ei saa sellest sõnast nagu aru või milles asi on, aga ja siis on edasi, stop being a pussy, viidates siis sellele, et noh, et ära ole tuss, eks ole, et see nagu viitab naisele. Son of a bitch, mis viitab siis ka justkui nagu naisele, aga samas bitch, ehk siis lita tähendab ka emast koera, aga noh, ilmselt see on siis kunstnik, on siis feminist ka loomariigis. Ja siis kõige viimane, mis on hästi lollakas, et ilmselt, nagu ütles minu kallis abikaasa, et ilmselt neil said need sobivad terminid otsa. Kõige viimane on nasty woman. Kõik on suksed populaarsed kasutatavad asjad nagu stop being a pussy, motherfucker, son of a bitch, nasty woman. Kui tihti te olete kuulnud terminit nasty woman, nagu tõsiselt keegi, vaatate mingisugust sarje filmi ja see ütleb you nasty woman. Kui tihti suksed asja on, ma ei tea, mina olin nagu mina ei ole kuulnud, ma ei tea, nasty woman. Tundub hästi suvaline mingisugune asi, mis on leitud. Ja siis jõuate viimasesse ruumi. Nüüd ongi nagu see koht, kus ma ütlen, et seal on jube vähe eksponaate. See on täiesti metsik. Nagu ERR näitas põhimõtteliselt oma selles reklaamklipis või selles kultuuriteates nagu reaalselt vist pead kõik asjad ära. Ta ei näidanud kahte pornograafilist pilti lihtsalt. Ja kõike muud minu arust nagu näitas. Et seal ongi, jõuate viimasesse ruumi ja siis on jälle, jõuame me väga huvitava kunstide teose juurde. Selles mõttes, et selle asja tõlgendamine on nagu minu arust nagu väga suur probleem. Laest ripuvad alla täidetud kondoomid, mis on pandud täis, kui me eksi, siis vist parafiini. Lõppkokkuvõttes ei ole vahet, selle sees on mingisugune valge tahke ollus, mis minu arust viitab spermale, et kondoom on spermat täis. Nii, ja nüüd mul tekib küsimus.
teil on, või tähendab, kunstnik on kõrini sellest, et meil on meeste keskne maailm, väidetavalt ainult, ja et naine on ainult ema rollis. Okei, mis siis tähendab seda, et see seeme, mis seal sees on, kui see on kondoomi sees, et siis ta ei ole ju, siis ei saa naine ema olla läbi selle. Aga siis on, kas ta on siis seksobjekt, et naisega ainult seksitakse ja teda ei rasestata, kas siis see on probleem? Et minu arust seda asja vaadates, minu esimene mõte need täidetud kondoome vaadates oli nagu see, et naistele tehakse ka selle näitusega liiga ikkagi lõppkokkuvõttes, sellepärast, et on ju naisi, kes tahavad ka lihtsalt seksida. Ei ole või? Kas naised ja mehed ei ole selles mõttes ühesugused, et nagu mõni mees tahab lihtsalt seksida, mõni naine tahab lihtsalt seksida. Ma ei tea. Või on nagu üldkokkuvõttes võib alati öelda ka seda, noh, kuna kunst on vaba tõlgendamiseks, võib seda asja tõlgendada ka niimoodi, et meil on lihtsalt nii-öelda meeste maailm ja seeme on kõige olulisem justkui, mis tegelikult võtates meie sündivust nii-öelda arenenud esimese maailma riikides, et see ei vasta väga tõele, aga okei. Mis oli teine üks andekas asi seal minu arust oligi, see ei ole nagu solvang kunstnikule, see on lihtsalt minu, mis mulle meeldis, oli hobuse rakmed põhimõtteliselt nagu ratsavarustus siis oli lihtsalt seina äärde pandud kontseptuaalne kunst ikkagi. No see oli praegu terav, mis ma tegin, aga okei. Et ongi siis selline ratsavarustus. Ja siis ma mõtlen, et noh, see on ilmselt vihje sellele, et naise seljas nagu ratsutatakse, naine on nagu hobune. Ja siis ma sain, ja siis mul jõudis nagu kohale see, et aga nüüd tehakse kõikidele nagu mõtlevatele naistele, kes suudavad oma positsiooni ära kasutada nagu väga-väga liiga, sellepärast, et mina leian, et maailmas, isegi Eestis nagu on väga palju mehi, keda kasutab ära mingi naine. Et siis nagu vastupidi, et naine ratsutab mehe seljas. See ei ole see, et ma ütlen, et tegelikult on vastupidi. Ma lihtsalt räägin seda, et see on mõlema poolne asi. Aga väga kummaline, et keskendutakse ainult ühele poolele. Üldse kogu see näitus oli väga seksikeskne, aga kunstnik on siin kohal leidnud ideaalse kaitsemehanismi vist, mis on see, et seab silmakirjalike piire. Et just kui kunstnik üritab läbi meeste maailma vaadata naisi ja olles ise mees, enda arvates ja ma käisin seda vaatamas, mina niimoodi ei mõtle ja minu arust on ülimalt, pange nüüd tähele, mida ma ütlen, minu arust on ülimalt seksistlik suhtuda meestesse üldiselt niimoodi. Jah, mehi saab ka seksuaalselt diskrimineerida. Kuigi, kui on selline ohvrit mängiv feminist, siis ta võib alati nimetada seda positiivseks diskrimineerimiseks naiste suhtes. Aga see on ilmselt teema teiseks korraks. Mis ma üldiselt tahan öelda on see, et mida ütles näiteks minu abikaasa ja millega ma olen nõus on see, et nagu sellist tüüpi kunsti, sellist tüüpi feministliku kunsti olen ma nagu näinud internetis, noh, seda nii palju tehtud ja seal ei olnud nagu mitte midagi uut. Mis ei ole argument, sellepärast, et kunsti maailmas teha midagi täiesti uut on nii kui nii põhimõtteliselt võimatu, et noh, see on lihtsalt minu poolne selline input, et noh, et ma ootasin sellest asjast natukene enam ja nüüd ma lihtsalt nagu väikene viimane kriitika noot siis, mis läheks kogu selle asja pihta on nagu see, et üldiselt minu jaoks tundus see näitus selline sünnitusvaludes protesteeriv feminism, nagu et põhimõtteliselt selline karjuv lihtsalt naistele tehakse ainult liiga ja ainult see on oluline ja kõik muu on mõtetu, kuigi tegelikult feminism on peaks olema praeguseks hetkeks arenenud ikka hoopis sügavamaks, et nagu jah, ma saan aru, on nagu naised ei ole nagu sotsiaalselt meestega siiski ikka veel päris võrdsed, aga me ei saa seda teha nii primitiivsete viisidega nagu, või selliste primitiivsete väljaütlemistega nagu seda, me ei saa parandada seda selliste asjadega nagu näiteks see sama näitus. Et noh, see on liiga rudimentaalne praegusel hetkel. Et see tundub pigem nagu samm tagasi mõnes mõttes nagu kunstnimaastikul mina leian. Mina leian seda, et selline feministlik kunst võiks olla nagu natukene teravam
selles mõttes intelligentsemas mõttes teravam, et näiteks videomängudes suudetakse seda päris hästi teha. Näiteks kui tuli selline mäng välja nagu GTA 5, Grand Theft Auto 5, siis mida selles mängus on nagu väga hästi näha, on see, et naiste roll on alati väga üheülbaline. Ja selle asemel, et sõimata seda, et see mäng on misogüüniline, selle asemel tuleks aru saada sellest, et see mäng on meeletult haige satiir. See on sotsiaalne kommentaar. See Emmy märgunenägu, millele ka see nimi vihjab, Emmy märgunenägu, et see ongi selline, see ei ole satiir, see ei ole sotsiaalne kommentaar, aga lõppkokkuvõttes, mida mina ka kunstist tean, ma olen kõigest näitleja. Mida seal on näha sellel näitusel on see, et kui te arvate, et feminism on tõesti nii rudimentaalne ja titte sammudes, et kui te panete pildi seina peale selles, mis moodi naist vistitakse ja ütlete, et see on feminism, siis andke mul andeks, ma ei saa päris täpselt aru. Lihtsalt. Üldiselt, mis ma tahan öelda, on see, kui te nüüd pärast minu sellest väikest mõttelendu siin ikkagi tunnete, et ei, ma ikkagi tahan seda vaatama minna. Absoluutselt, muidugi, minge, jah. Aga kui te olete kahe vahel, siis ma soovitan mitte minna. Ma soovitan mitte toetada sellist asja. Nagu. See ei ole feminism, mõtlen ausalt. Feminism on midagi enamat kui selline kunsti näitus. Palun vabandust. Ja mul ei ole kunstniku Anna-Stina Dreumundi vastu mitte midagi selles mõttes. Ma lihtsalt ei tunne, et see antud näitus oleks oma raha väärt. Palun vabandust, tõesti. Aga see selleks. Kui sa oled hästi solvunud, siis sa võid alati mulle dislike vajutada. Ja aga kui video meedis, viska like ja võid kanaliga tellida, siis võibolla saad mu juttu rohkem kuulata, sest mul on mõnus raadiohääl, kui sa ainult soovid. Aitäh teile ja kohtume järgmine kord, millal see on, ei tea.